Siapa kajang? Siapa semuanya di depan tangkil di ajeng Ida Hyang Betari. Lautang, lautang matur. Lautang matur. Wah, yan mangkana luir saturangsa, enak peparengan rasa kunang kucari lawan sira rami mémé sadinaning. Nah, nah, nah. Sira. Enak mangké pada gelar, kena kena gelaran to suang-suang. Lautang bangun, bangun, I Déwa buka jama kejang, apa ja kabisané, apa ja kasaktiané, né tunas ring Ida Hyang Betari, né jani suba patut gelarang apa penadian I Déwané. Lautang, lautang, Déwa. Pangkita, pangkita suba. Lautang, lautang. Dapdapang, dapdapang déwék, nggih. Gampang, gampang, kok, nggih. Apa gitu, suba apa ya kemintané, kejane suba kedolan, ya, kenapa, kenapa? Nah, nah, lautang, lautang, jengklengang, jengklengang, pantes jengklengang, pantes pesuang, pesuang caling, pesuang caling. Enak pada yata nyuku tunggal begitu bersama. Pada. Nah, jadi pali-pali dulu makejang semua jangan jadi lupa. Rasa sing bojol, rasa sing bojol nyadi déwa nurasa. Muji rupa. Lah, Alah, sisir bersama lah. Baron wong jagat. Nah, dodé tolong dibagi-bagi. Ajaib dibagi-bagi, pengengalan kita apa juga. Ya, dong, Déwa Ratu. Ini sesabukan apa yang ngono doli yang gaul. Wéh! Bila beli aja namanya lo sabuk nih. Ya, aduh. Marwah tunggal masih luman pesu. Rajané né tunas, patut gelarang makejang. Ratu, né sisia uling di. Nah. Adi ané kéto, tangkil nah, pada tangkil. Idup long dress. Tapi ada bukan liang nganggo long dress. Nah, kita barengan, barengan nyipala, barengan nyipala. Ini sudah sisia. Oh, tadi lo. Ngelion nah, ngelion nah. Rasa soléh-soléh. Sisiané main magruduk, magruduk aja. Sisia baru, ada barang sini jadi lunas aja. Oh. Ini, dia udah kayak gitu, barang-barang saja, adi main mau, kalau adi main saja. Enak kena kedahan lo. Asalnya tumben tepokin. Ay, ay, ay. Adi soléh-soléh koban sisia. Adi ada bungut kali bantuan. Ada mas kena stroke. Eh, nén, nén, malu, nén, malu. Ini sisia baru nih. Sisia baru. Ay, ay, ay. Dia baru, dia baru, bos semester telu. Ai, ai, ai. Hijau. Wah, pusakan mémé, pusakan mémé. Eh, aduh, yang mana-mana ini sisia. Ai, Céng Aji, itu, Céng Aji, itu, Céng Aji. Ai, apa, ai, Céng Aji. Tuh, tuh, itu, Céng Aji. Apa iya? Ada yang mau. Ratu dalam telepon itu. Ada sikit. Élingan. Kan iwang mau pica sesam. Pica gegelangan. Ana nama, ana nyatu. Hah? Kikuk, kikuk. Aduh, sing mémé ngemang pekakas né kéné, kéné kén sisian mémé. Mandi jo, yang ini, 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 kakas pengedéng né, lihat berangkat. Oh, iya, pasti mudah meli néné sangkal ke kéné pesong. Ay, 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 ay. Ini lihat di sekubu nih. Ada lihat di sekubu nih. ci nganggo oto berci cara manas sindang cie. Leh nyaluk bang liané nung risep bedé. Yén cuma udang. Ci mesuun liah di nung nganggo kucing. Yén cuma nasangé. Sokir. Masih orang yo. Ada yang selalu beres. Jani mau mémé lekang. Aw. Ya, coba kita yang ada, ada yang ada, bodoh nyane. Lautang, lautang, ya saja sati. Enggak? Si. Yén sujatiné né. Yén ulun cai né sujatiné né. Eh, dong jadi tolih, dong mesti matakon. Serem, jelek itu pragat. Serem itu. Iya, Nenek. Ya Allah. Mémé kan pesu moné, mesti wak, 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 gitu. Bing! Oh. Aget sing matiang ya. Yén matiang ya, mendung gedé sajan pelih yang eh. Gedé dosan yang eh. Wéh, ternyata Nyai dadi tukang traktor aja boleh. Traktor, provokator. Eh, dah dong. Iya, iya, sini, dong. Do, do, do. Nih, nih, awak nih gedé, do. Do, nih luung nih. Mana sih, timun sih. Lantang awak sih, do. Oh, ini contoh. Inggih. Tuh, boleh dah, tuh, tuh. Hah? Mantap, kau sih, main, ambil aja. Nih dua tuh lagi belajar, menerima, nih. Ah, masih main SPP, wah, nih. Pendaftaran ki nungkak. Sing, sing kuliah, sing bidang main SPP. Main, ya. Yo, buat aja, kalau ngono, balas dendam, kawan. Ah, ngono balas dendam? Oh. Balas dendam, eh? Man, iya, liu. Dot sing nak bak sing nyak ke dia. Wah, jeneng jelék nagih pang liu nak dot. Kéto nyi nagih melajah liak mua gumi mapisuna. Hah? Wéh. Apa? Duh. Aéng mana nyelék iki. Pancing pocol maburu. Sapunapi, sapunapi, atur Ratu. Titiang jejak. Iyalah, menjadi. Bendera siap. Duh. Iya, titiang Ratu. Samber-samber tinggal mémé mara aja ngantos maburu. Dong Déwa Ratu, pamakipan tan wénten manah titiang mrika maguru tuh. Dong arep titiang mriki, nak mula mriki junjungan titiang, mangda polih titiang dados sisya niki ring Ratu. Yén titiang durus maguru mrika, dan titiang murid lemah dados niki. Pas, tuh, pas. Nggih. Mawinan cara pateket mémé nguni, minakadi yén bener dot bakal ngalih guru, dot kal maguru, dot kal ngalih sekolah, kilik-kilik selah malu nah. Kéngkén ia sekolah, kéngkén isin basang guru, eh. Nah, niku wau patut pisan. Wau patut. Wah, jelas. Guru to ngelah basang. Nek guru break ke digrik sing ngelah basang. Kan basang ini gurunya. Iya, bisi-bisi aja bunyi. Ya. Ya. Ah, tuh, itu, itu. Ah. Ilin alih guru. Pang né luung angkat guru, sekolahané luung. Eh, né mabanding. Adi mabanding, Mé? Mapan iraga ora dadi guru, nak pang dadi tua terlalu guru. Man? Murid cek ilin angkat guru testing, yo. Oh, iya, dadi bar Bang Bida mabanding. Guru milih murid. Bener. Cén né pantes sampi, cén né sing, gitu. Oh, paling kuat. Guru sing nawang apa? Pada guru manusa, udah ngalih murid céléng. Sing murid ané genep nak alih, aja. Ngelah, ngelah bangkiang, aja. Bangkiang, sing ngelah. Layah tanpa tulang, perlu tlektek kang jani. Sawiréh liu bumi jani, kondén darang durung.